Snăn Jrai New Free ôm lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ôm dun ƀuôn sang lĕ ƀing khăp khăp iêng. Snăn drei ƀuh đưm đưm đă đă hlâo dih, anăk Đêga drei đă hlâo kơ thŭn 2001 dih. Truh kơ anai. Snăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, Việt Nam anai drei đă kơ Mi, đă Prăng. Snăn kơ tluôn anai mơ̆ brei tơm sa ƀĕ đeo kơ ih thâo. Cho nên họ giống nói rằng Tin Lành là đạo của Mỹ. Nhưng mà thưa quý ông bà anh chị em, kâo ƀuh Tin Lành là từ trời. Bởi vì ngày mùng 4 tháng 7, khi Chúa Giêsu giáng sinh, ñu pia hợp nhất Hoa Kỳ. Năm 1776 dih mơ̆. Ƀiădah Khua Yang Yêsu dŭm ñu hrơi, ñu hrơi ƀĕ 2000 thŭn êgao laih. Bơ Sơrkơk, Sơrkơk mrâo kiăng mă thŭn 1945 đôč. Ƀiădah truh kơ hrơi 9 mlan 10 thŭn 2019, ñu rơngiă yơh. Snăn đa số Yuăn pia ti ala dăp ngư drei ti Việt Nam anăn lač drei đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng. Ƀiădah hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih snei. Hlăm Y-Luk kdrêč 2 êlan 10 ñu čih snei. Hlăm klei Yuăn ñu lač: Nhưng thiên sứ báo cho họ, báo họ đừng sợ, đừng sợ, nay ta báo cho các ngươi một tin lành. Ñu lač, đây sẽ là niềm vui lớn cho muôn dân. Vì hôm nay tại thành Đavid, một đấng cứu thế là Đấng Christ, là Chúa đã sinh, đã được sinh ra cho các ngươi. Snăn jing klei Yang Mngăt Jăk ñu hưn êlâo laih kơ phung kĕ biăp ti ƀuôn Đawit. Snăn ñu čih tui anai, ding buăl jăk lač kơ diñu: Đăm huĭ ôh, kyuadah nĕ anai kâo hưn kơ diih klei mrâo mrang jăk, jing klei hơ̆k mơak snăk srăng truh kơ diih, srăng truh kơ jih jang phung ƀuôn sang. Kyuadah hruê anai hlăm ƀuôn Đawit arăng kiăng laih kơ diih sa čô pô bi mtlaih jing Krist Khua Yang. Snăn jing pô phung kĕ biăp ti anôk ƀuôn Đawit anăn. Anăn anăk Đê drei phung kơnuk kơna Cộng sản anăn kơ lač kơ drei đăo Fulro, đăo Sơrkơk, lĕ đăo kơ Mi. Ƀiădah Mi anăn mrâo mjing mă hruê 4 mlan 7 thŭn 1776 đôč. Ƀiădah klei đăo anai mơ̆ng Aê Diê anăn ƀĕ 2000 thŭn êgao anai laih. Yap ti anăn 2024 thŭn êgao laih. Yuăn pia trước công nguyên và sau công nguyên. Bơ laih anăn lĕ anăn čih lĕ đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, mdei lač đăo kơ Kơk. Bơ Kơk ti anăn thŭn kiăng ñu thŭn 1945 đôč. Ñu ƀuh mơ̆. Bi dua, bi tlâo. Ñu djiê mrâo anai ñu djiê. Ñu djiê hruê 9 mlan 10 thŭn 2019. Anăn kơnuk kơna ñu mă nanao yơh, lač nanao yơh, drei đăo kơ Kơk, đăo kơ Mi, ƀu djŏ ôh ayŏng amai adei, drei đăo kơ Aê Diê. Ñu thâo klei đăo anai jing đăo Aê Diê anai, lĕ Aê Diê ñu lač lĕ djiê, tlâo hruê ñu bĕ lŏ hdĭp. Snăn drei ƀuh anăk Đêga dăp ngư drei ti ala čar Việt Nam, ti dăp ngư ti ala čar Tây Nguyên drei anăn či ngă. Drei đăo dua thŭn 2001 anăn. Hruê 2 mlan 2 thŭn 2001. Anăn anăk Đêga drei ur driâo, Yuăn pia ur driâo ôn hòa, čang mă wĭt lăn ala hma mdiê drei. Snăn lu yơh, Yuăn pia quốc tế ñu quan tâm. Lĕ ur driâo si ngă đa đuĕ nao čar Campuchia lĕ nao čar Mi dih. Snăn ñu pia anăn đó là một dấu hiệu phục sinh. Anăk Đê, lăn čar anăk Đê drei jing ñu čang lŏ mâo lŏ. Snăn ñu huĭ snăk kơ klei anăk Đêga drei wĭ mâo lăn čar lŏ, wĭ mă wĭt lăn ala drei lŏ. Snăn ñu huĭ snăn, anăn snăn ñu ngăn chặn. Ñu xuyên tạc, ñu bóp méo sự thật, ñu lač đăo kơ anai đăo kơ Mi. Ƀiădah Mi mơh, anai hĭn ñu hợp tác hăng Mi mơh, toàn diện mơh. Lĕ ñu lač kơ đăo kơ Sơrkơk, ƀiădah Sơrkơk ăt đăo kơ Aê Diê mơh. Snăn jing mơi brei ih sa video brei ih dlăng kơ klei arăng blang. Klei đăo hriê mơ̆ng adih, amâo djŏ klei đăo hriê mơ̆ng čar Mi ôh. Hriê mơ̆ng ơi khua Sơrkơk ôh. Ƀiădah drei đăo Aê Diê. Drơi huĭ mpŭ kơ Ơi Adai, kơ anăk mơnuih. Kơnơ̆ng drơi Yuan pia anŭn không được tôn thờ mà được tôn kính. Kơ tơlơi đaŏ ñu mơthê, kơ Yuan tơlơi đaŏ ñu, ñu đaŏ ñu pơtô. Tui si sa video ñu lĕ pơtô tư tưởng Hồ Chí Minh. Tơlơi Hồ Chí Minh chống phá, tơlơi Hồ Chí Minh djă phao kơtuang, tơlơi Hồ Chí Minh bi blah čar anai čar adih. Djơ̆ ñu laĭ. Pơ drơi ƀu djơ̆ ôh. Ƀu ƀuh mơ̆. Đaŏ drơi ñu laĭ drơi đaŏ Đêga, djơ̆ ôh, anăk drơi đaŏ Đêga, đaŏ kơ Ơi Adai. Pơ ñu đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, đaŏ kơ Việt Nam ñu. Ih ƀuh mơ̆. Djơ̆. Snăn drơi anŭn kơ yua drơi, drơi dŏ ti mơta, ñu djă ti krăn. Snăn ñu mâo lŏn čar, ñu mâo tơlơi phiăn. Drơi mâo tơlơi phiăn mơ̆n. Luật lệ mơ̆n drơi, ƀiădah luật drơi mâo ƀu ƀăng ôh luật ñu, luật ñu anŭn, ñu yua khan ling, čăm pheng theng kơnua, msĕ si hrơi 21 mlan 4, thŭn 2023 ti anŭn ti ƀuôn Iăm Tă. Đang lĕ ra Yuan pia anŭn, ñu mgang, rang mgang ƀuôn sang. Phung nao tuh ia ƀu brŭ ƀu hiă ti ƀuôn Iăm Tă. Huĭdah ƀuôn sang drơi ô nhiễm môi trường. Huĭdah ƀuôn sang drơi mơnơ̆m ia djơ̆ anŏ tơlơi ñu pia anŭn ô nhiễm, mâo tơlơi ruă kơnuă, laih anŭn tơlơi kơ kiêng wiêng. Anai dih, mâo djơ̆ ôh, ñu ba ling khan, ñu ba sâo djă ghê, ñu djă, ñu pia anŭn kui, djă dŏ sĭt kai, nao čăm pheng theng kơnua ƀuôn sang drơi lŏ, ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu laĭ, mâo lŏn čar kơnuk kơna cộng sản anai, ƀuôn sang pŭ mjing, mdơ̆ng mjing. Ƀiădah, mĭn dah anŭn ñu ngă khan ling anŭn, ñu pia bộ đội nhân dân, công an nhân dân, mĭn dah mgang dân, mgang ƀuôn sang djơ̆ ôh, nao čăm pheng theng kơnua ƀuôn sang, ih ƀuh mơ̆. Tơlơi ñu ngă mthê. Tơlơi ñu blŭ mthê, snăn yơh, drơi ƀuh anai hĭn. Jih jang ƀuôn sang drơi, đăm dŏ hmư̆ ñu lŏ ôh. Drơi wĭt kơ anăk Đêga drơi, yua dah anai hĭn anăk Đêga drơi mâo laih. Arăng tŭ ư laih hlăm anŭn pă kơpul, kơpul Êmut. Laih anŭn kơpul Sơkơk, đưm đă hlâo. Laih anŭn kơpul Ma Čăm, laih anŭn kơpul Y Kuñ. Snăn kơ pă pul anŭn jing sa. Laih anŭn arăng čang pơñă tơnap anai, arăng čang dlăng laih pô ñu arăng ruah jing jŏng khua. Arăng čang brơi hră lŏn anăk Đêga drơi, laih anŭn hla khăn gru kŏ êman kơ anăk Đêga drơi. Snăn drơi mâo srăng mâo lŏn čar tơnap anai, ƀiădah drơi ƀu thâo ôh hrơi mlan. Tui si tơlơi ayŏng adơi hlăm čar Mi dih, ñu blŭ, ñu laĭ. Tơdah kơnuk kơna ñu ƀu wĭt ôh, ti Hà Nội dih, srăng mâo tơlơi bi blah prŏng. Snăn yơh, tơdah ih ƀu wĭt ôh tơ̆ng anăk Đêga, tơdah mâo tơlơi blah prŏng, ih ăt djai mơh. Ñu brơi ih mă ngă ñu pia bia đỡ đạn kơ ƀuôn sang, kơ ñu pô. Ih ƀuh đưm đă ră hlâo thŭn 1975, tơlơi blah wang tơla čar Dap Ngư drơi. Ñu nao mŭt hlăm ƀuôn sang, čô dua čô đôč ñu, dŭm anŭn ƀuôn sang. Ñu brơi arăng mơnah djai ƀuôn sang. Ih ƀuh laih, mĕt wa aduôn ai drơi djai lu laih kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu laĭ blah ngă anai, mơ̆n blah Mi, blah Prăng. Ñu laĭ anŭn puh đuaĭ Mi ƀơi Prăng, djơ̆ ôh, ñu brơi ñu puh đuaĭ Mi drơi mơ̆ mâo ôh, Mi čang nao ñu pia ru drơi. Čang mjing drơi. Ƀiădah drơi tŭ săp ñu ih ƀuh mơ̆. Drơi pô thiệt thòi Yuan pia. Snăn yơh. Ih mông anai jing mông hnal tuč laih. Hlăm tơlơi đaŏ ñu laĭ mông hnal tuč laih. Mông hnal tuč kơ mông jih laih. Snăn drơi čang brơi drơi sa ai hrăm bĭt hlăm ƀuôn sang drơi bi kơdơ̆ng hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ru hlăm ƀuôn sang drơi. Sĕ si brơi mdih, drơi ƀuh sa čô mơnê. Kơpă ñu pia anŭn čang guăn. Nao mă bruă hlăm ñu pia công ty, kơ ñu pia công nghiệp ñu anai, ñu laĭ tơ̆n anŏ ti Đồng Nai anai. Khu ñu pia khu anŭn khu công nghiệp Xuyên Á, tỉnh Long An anai. Hlăm anăn ñu kơpă čang guăn anai. Sinh năm ngày 19 tháng 12 năm 2004, plei Kueng, xã Hà Bông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai anai. Hrơi ñu nao mă bruă hrơi 10 mlan 4 thŭn 2004, ƀiădah mă tĭč ih ƀuh mơ̆. Yuan lu tơlơi mơneč, đưm đă ră hlâo ñu mdjai, aduôn ai mĕt wa drơi, anai hĭn ñu mă. Anak čô drơi, mơ̆n đeh drơi, plư nao mă bruă tơ anai mă bruă adih ñu sĭ nao. Snăn ih đăm tŭ săp ñu ôh. Yuan. Yuan ñu laĭ nŏ mŏk đang lăm mŏk neo, ñu ƀu djơ̆ sĭt sĭt đe drơi ôh, đe drơi djai yua kơ tơlơi kơpă. Si ngă djai kơ yua tơlơi kơpă. Drơi kơpă sĭt, mâo thâo mơdĕč mơdar si Yuan ôh. Snăn yơh, lŏn dăp ngư drơi Tây Nguyên drơi anŭn mơ̆, ñu mâo mă anŭn. Ñu laĭ anŭn ñu nač nă ru drơi. Snăn yơh, ƀiădah ñu plư drơi, drơi kơpă dih. Anăk Đêga, anăk Đêga drơi djai kơ yua tơlơi kơpă, tơlơi sĭt. Mâo thâo ôh, tơlơi arăng plư drơi, arăng plư drơi, arăng čang djai drơi, arăng plư drơi, arăng čang mă lŏn ala hmam dê drơi, djuh ia hmam dê drơi. Snăn, tơ anai jing mông čih laih, kâo bơni laĭ jăk kơ lu, kơ čih čang.